Ha c'hwi zo bet en Allemagne ivez? Ah ya. Ah ya. Et eno bet teskiñ. Ah ya. Ben, etre- Ah ben neuze peus anavezet. Va zad-kozh zo bet ivez. Ah, matre e oa. Ben teo. En Allemagne. Ya, pemp bloaz ivez. Mhm. Ah ya, nemet oa koshoc'h quoi. Hein. Emañ bon, eus ar service, ar servij militaire, on Ya, ar c'hoñje, ya. Ar c'hoñje, ya. Ya. N'eus ket daou vloaz setu c'hwi pemp vloaz, setu bet seizh vloaz. Kas, ya. Eizh vloaz on bet, hein. Ar brezel zo bet da gontañ. Ah ya. Ouais. En Enfin. arlu, an da eus lavaret? Deus ket lâret ac'hano. En arlu. Deus ket lâret ac'hano. Tu savais? Ya. Brav on bet en bagno, neuze bet en ti-mat on bet. Ah ya. War ar maez neuze? War ar maez, ya. Ya. Oh, gant, neuze ben eus hini n'eo ket evel. Ah non. Tri vloaz on bet en ti-mat, da c'houde on bet en en evel ar Bauer Führer. En en Hitlerien blok neuze. Oh, me, me zo bet dreset, me 'meus dreset hennezh me. Me 'ma routine. Me 'gaoze mat an alman da poent-se. Mat an deus. Bremañ 'meus ur ar alman almantel leun ha me c'hoari 'meus se. Diot ora. E patronez pa vezo e anniversaire e lupo james. Da telefonia. Bizarre, hein? Ah ya. Oui. Hag hag daou vloaz an ket me aussi. Ah ya. Bloaz. Bloaz. E goz omp marv bremañ. Oui. Ah ya. Hag bet er memes atant e-pad pemp bloaz hein? Tri bloaz. Tri bloaz. Ha daou vloaz all 'ba Tial. Ah ya. Ti ar Bauer Führer. Teskiñ denez labourat. Ar risotto lakaet da gommandiñ en Allemagne. Ar risotto. Si, si, c'est c'est vrai. Ah ya. Gwir eo. Ar re ar re heurte quoi. La loi c'est la loi. Ah, e mar su krev quoi. Oh, discipline ganto hein. Ha petra veze graet aon ivez petra anevaled pe... Tout a-gist amañ quoi, anevaled hag legumaj n'eo ket kalz quoi peogwir Pad ar eost goañv. quoi. Pad ar Patatez, goañv, pad ar patatez. goañv e veze... Oignon. Ma desket eo me 'ma adet adet tachad oignon e bloavezh ar patron. En endervezh pan deiz eo bet da regliñ an aderezh al loen, tre loen da da c'était compliqué. Lakaat ar bas war war al leur hag 'benn ar fin en gavet ar brav on bet ivez oignon da bet. Da c'houde on aet d'an ti all neuze, hennezh ar baour furer neuze, c'hoant lakaat ac'hanon da oignon, war ar n'emañ ket da oignon ivez. 'Moa ket graet hein. Met din eo. Klevet en doa me 'moa da oignon ket oignon ne c'hall re out ad oignon ganto diouzh tra-mañ quoi. Et c'était réussi. Mais ar re sañset a oa petra un tamm mat war-raok, nann? An prevez lavaret an Almanted sañset a oa a oa muioc'h war a-raok evit amañ. Ah ouais, ben on est. Ya. Kad ostilhoù, ya. An ostilhoù. Oui. Hag an tiez ivez, etre les sanit sanitaires. Ah ya, bez' e oa dija la Oh là là, ouais. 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 Muioc'h modern dra-mañ, na ma ma taol gwalioù kloz hag an traoù-se, e n'o ket an Ah nann. Ah ya. Ah ya, setu goude seizh vloaz pe eizh vloaz e seg, me. Ya, ya. Distreiñ d'ar gêr oa... Ah ya, peut-être. Hein?